Right, hang on. Siwmai. Fi'n rili methu ffeindio lle dda I cadw chi. Falle fan hyn? Yeah, we'll have a casual sit down. Hey, good. Well, I'm fine, ynddo? Fi'n meddwl bod hwnna'n fine. Siwr o then, hang on. Probably. So, beth sy'n bod mlaen yn ei prywydau chi? Achos sy'n fi godi dy diwetha, o'n i'n... Beth o'n i'n neud? O'n i'n awkward dy diwetha fi siarad â chi, do? So, yeah, beth sy'n lan â chi, boys? Beth sy'n digwydd? Sy'n beth cool yn digwydd? Na, ddim meddwl. Dara. So, hang on, os roi ar camera fan hyn, right? So, hwnna'n yn ôl. So, hwnna'n ymlaen. Mae da fi ar camera fan hyn, right? So, really, gyda sy'n bwysig I fi gweud I chi amdano yw, fi'n di waith nawr, fi'n di waith. Falle chi'n cofio fi ar S4C. Fi oedd rhyw wythnosau, misoedd yn ôl nawr. Fi oedd ar y dillid profiad gwaith. Wel, y gwir yw, es I ar y sioe, a wedyn wnaethon nhw gorffen y sioe. Apparently, o'n nhw rhyw reswm... Wel, sa'n ma beth oedd reswm, o'n nhw'n dweud rhywbeth am, mae rhyw fachgen newydd I ymuno, mae'r sioe di mynd lawr ers ni, ond sa'n meddwl, Oedd y sioe gorffen. Ond fi moyn cymryd y cyfle yma I ddiolch I bawb nath gweithio ar y sioe, achos os oedd e ddim am chi... Os oedd e ddim am chi, bod fi'n chi oedd yn gweithio ar Gofod, byddwn ni byth wedi cwrdd am Miss Wales. Na chwaith byddwn ni byth wedi cwrdd ar Rodri Ogwen, neu Alun Lydyr, neu hyd yn oed Gwyn, a.k.a. Denzel. Oedd e'n good lad, chwarae teg. Y problem sydd da fi nawr yw... Y problem sydd da fi nawr. Fi'n redig mas o selebs. Fi yn redig mas o selebs I wneud idents. Chi'n meddwl fi wastad yn wneud... Fi'n hala nhw gweud, ydych chi'n gwylio fideos ar y dillid? Wel, fi'n redig mas o bobl I wneud hwnna. Nawr, fi moyn os mae unrhyw selebs yn gwylio. A fi'n gwybod chi yn gwylio, achos... chi yn gwylio? Fi'n gwybod chi'n gwylio. Chi gyd selebs, et? Os ydych chi'n ystyried ydych chi'n yn seleb, a chi moyn bod yn rhan o'n fideos I, et? Newch trwy hala mewn fideo o chi'n gweud, ydych chi'n gwylio fideos ar y dilltyd. Mewn ffordd sydd yn gofyn cwestiwn, te, ydych chi'n gwylio fideos ar y dilltyd? Oedd, dros ffefryn fi oedd John Ogwen yn Morgan Rees. Dal I weld eisiau nhw. O'n nhw'n good lads, ma John Ogwen yn Morgan Rees. O'n nhw'n really yn good. Yw'n geso? Na, fi'n mynd I gofyn gwbl o selebs yn enwedig os maen nhw'n moyn neud e. Selebs. Dyma gwbl o selebs fi moyn I wneud idents I fi. Os wyt ti yn gwylio enyn fflir, joiwn ni gael ident y ti'n dweud ydych chi'n gwylio fideos ar y dillid. Os wyt ti yn gwrando y person nath acto Dr John mewn y raglen dyledu rhywbeth o'r enw... Efe teulu oedd e'n siŵr? Fi moyn I ti hala mewn ident. Farmer folk, ti hefyd. Sian Coffi, fi moyn I ti canu un I fi. Fi moyn I ti canu rai. Fi moyn I ti wneud can werth 5 munud amdano fideos fi, oce? Fi moyn I chi'ch doi, Tony ac Aloma, I hefyd hala mewn can. Oce? Ac eden, fi moyn I chi ailffurfio a creu can yn enwedig ar ynghyferi I wneud fel intro I fideos ar y dillid. So, os ydych chi'n gallu wneud yna eden, join ni. Hefyd, pwy all? Ydych chi'n meddwl, mae'n gwybod celebrities, dylwn ni ychwanegu? Na. Go on. Fawn Roderick, os wyt ti'n gwrando, ti'n good lad, fi yn hoffi ti ar S4C, rwy ti yn gyflwynydd dda, please, os wneud I, hala mewn cwbl o idents gyda ydych chi'n gwylio fideos ar y dillid. Ond, fi'n gefso, dyna gyd sydd na fi ddweud I chi nawr yw, I bob un sydd yn newydd clywed enw, cofiwch chi hala mewn, dallai can yn sôn amdana fi, neu idents yn gweud, ydych chi'n gwylio fideos ar y dillid. Os nad ydych chi'n neud, byddwn ni wedi cael siom, yn gyfreithlon dim byd fi'n gallu neud yn erbyn chi, os unrhyw beth fi'n hyllig iawn yn gofyn chi neud e. Chi siŵr o fod ddim yn gwylio, a chi siŵr o fod byth yn mynd I gwylio. Oce.
Dyma rhywbeth arall yn gallu gwneud. Os dydy'r seleb ma ddim yn gwylio fideos aledsvlogs, sydd yn digon bosib, ddim yn rhy bosib, ond digon bosib bod nhw ddim yn gwylio fe. Os ydych chi'n fan o nhw o gweud Tony ac Aloma, os chi'n fan o'r reina, ewch lan at nhw a gofyn i Tony ac Aloma, ydych chi'n gwylio fideos aledsvlogs? Gofynnwch i Tony ac Aloma os maen nhw'n gwylio fideos aledsvlogs. Gofynnwch i Elen Fflir os maen nhw'n gwylio fideos aledsvlogs. Gofynnwch i aelodau o'r band Eden os maen nhw'n gwylio fideos aledsvlogs. Achos mae rhywbeth yn dweud i fi dydyn nhw ddim, a mae hon yn siomedig iawn. Siomedig iawn, Eden. Siomedig iawn. Fi'n gwrando cynnig chi, a beth lleiach chi'n gallu gwneud i fi yw gwylio fideos fi. Fy'n cynnig. Rhai pobl. Wel fawr, na i weld chi, pryd bynnag fi'n gweld chi, sef pryd bynnag fi'n gweld chi tro nesa. Good. Felly dyma, pwy gai heddiw? Dyma be? Ie. Dyma geth o gofod. Gofod. Dyma cwestiwn mae geth mae'n gofyn i chi, oherwydd nes i gofyn iddo fe i ofyn y cwestiwn i chi. Dyma chi gethyn o gofod i gweud i gofyn cwestiwn i chi. OK? Cool. Ydych chi'n gwylio fideos aledsvlogs? Oh, sorry, yeah. Aledsvlogs profiad gwaith. Fi'n geso enw fi nawr yw aledsvlogs di-waith. Awkward. Crw bant ledwyth. Yeah. Malwoden methiant. Yeah. Yeah, chi'n dysgu reina, chi? You weren't expecting those guns. No, sir. OK, fi'n meddwl fi'n dechrau'n colli'r plot. Felly fi'n mynd i gorffen yr vlog yma, neu'r fideoblog yma am nawr. Na i weld chi pryd bynnag fi'n weld chi, sef pryd bynnag. Wel fawr. Fi really ddim yn dda yn gorffen hyn, ydw i. Fi really ddim. Fi really angen dysgu sydd i orffen nhw'n dda. Felly, yeah, good. Yeah. Ydy fod yn joke i fi o fawr? Fi wedi gweud hwnnw tua 5 gwaith. OK. Pa rif mae'r bobl werin yn ei ffonio mwyn cael gafal yn yr heddlu? Migl di magl di, hei naw.